deila með ykkur skjánum mínum. Við ætlum að fara yfir verkefni 6, dagbók og uppgjör. Og kíkjum á þetta, þá get ég sett þetta inn á innu líka. Þannig ég deili bara skjánum með ykkur og ætla að opna verkefni 6, dagbók. Og fyrst þá byrjuðum við á opnuninni og hún var gefin upp að debitinn á bankareikningi væri 90.000, debit á vörukaupareikningi var 58.000, debit á viðskiptakröfum var 65.000 og kredit á viðskiptaskuldum var 60.000. Síðan áttu þið að finna út og reikna út hvert eigið fé var. Þið gerið það með því að plúsa saman alla eignareikningarna og draga skuldirnar frá. Þannig að 90.000 pluss 58.000 pluss 65.000 mínus 60.000. Og þá fáið út hvert eigið féð er. Og upphæðin sem þið skrifið hérna, það er bara allir debitreikningarnir plúsaðir saman eða allir kreditreikningarnir plúsaðir saman. Ég ætla að hafa hérna hliðina á mér, líka textan. Þannig að ná í hann. Hann er hérna bara undir lesefni. Hann er hér. Og við erum á dæmi, verkefni 6. Og við erum að færa dagbók fyrir Hörð Harðarson. Við erum búin að fara yfir opnunina og við ætlum að byrja á fyrstu færslunni. Við kaupum vörur gegn gjaldfresti fyrir 65.000. Og þá setjum við hérna 65.000 í upphæð og við gerum debit vörukaup og kredit viðskiptaskuldir, 65.000. Næsta færsla er viðskiptakrafa að upphæð 20.000 fæst nú greidd ásamt vöxtum 8% PA sem stendur fyrir per annum eða ársvextir í 3 mánuði og er andvirðið lagt í banka eða upphæðin. Þannig að við þurfum að reikna út vextina. Þá gerum við 20.000 sinnum 0,08 sinnum 3 deilt í 12. Af því að við ætlum bara að borga fyrir 3 mánuði af þessum 12. Þið getið líka farið í það að finna það út með að gera 20.000 sinnum 0,08 deilt í 12 til að finna út hvað vextirnir eru á 1 mánuði og margfalda síðan með 3. Þannig að þið ráðið hvora leiðin þið farið og þá fáið út að vextirnir eru 400 krónur. Og þetta eru vaxtatekjur sem við erum að fá greiddar. Þannig að þið þurfa að athuga það vel. Þannig að við setjum þá, upphæðin er þá 20.400 og þessi upphæð fyrir öll hérna inn á bankareikning, debit. 20.000 fyrir kredit á viðskiptakröfur og síðan setjum við 400 krónur kredit í vaxtatekjur. Síðan er númer 3, þriðja færslan. Við seljum vörur út í reikning fyrir 30.000 og þá gerum við bara kredit vörusala og debit viðskiptakröfur 30.000 og upphæðin er 30.000. Og þá er það næsta, 4. Við greiðum úr bankanum viðskiptaskuld krónur 30.000 ásamt 9% vöxtum per annum í 4 mánuði. Og hérna þurfum við að athuga að við erum að greiða vaxtagjöld og við þurfum að reikna út vextina fyrir 4 mánuði. Þannig að þetta eru 9% ársvextir
í 4 mánuði. Þannig að við gerum 30.000 sinnum 0,09 sinnum 4 deilt í 12. Eða deilt í 12 sinnum 4. Skiptir ekki máli hvort við gerum á undan. Og fáum það út að vextirnir eða vaxtagjöldin eru 900 krónur. Þannig að heildarupphæðin er þá hér 30.900 sem fer kredit á bankareikning og debit á viðskiptaskuldir fer 30.000 og vaxtagjöld fer debit hérna á ýmsa reikninga á 900 krónur. Þá er það næsta. 5. færslan. Við seljum vörur gegn staðgreiðslu fyrir 25.000 og leggjum andvirðið á banka. Þannig að þetta fáum við greitt strax og leggjum upphæðina bara alla strax inn á banka. Þannig að 25.000 fer debit á banka og kredit vörusala. Það er 6. færsla. Við greiðum úr bankanum fyrir prentun eyðublaða 12.000 og þetta er kostnaður. Þannig að við gerum kreditbanki 12.000 og debit kostnaður 12.000. Geturðu zoomað smá út? Já, svona. Já, svona það. Svona, já, það er ekkert mál. Þá er það næsta. 7. færsla. Við kaupum vörur út í reikning af Bárði á Blönduósi með FOB skilmálum fyrir 40.000. Og við greiðum úr bankanum vegna þessara vörusendingar krónur 1200 í flutningsgjald og 800 í tryggingum. Hérna þurfum við að athuga að við erum að kaupa vörur og þær eru út í reikning, þannig að við ætlum að borga það seinna, við ætlum að fá lánað hjá honum Bárði fyrir vörunum og þetta eru FOB skilmálar sem þýðir að við eigum að greiða fyrir flutninginn og trygginguna og við þurfum líka að muna regluna að allur kostnaður sem fellur á vöruna áður en hún kemur í hús hjá kaupandanum bætist við vörukaupareikninginn. Þannig að upphæðin er þá 42.000 og það er þá 42.000 sem fer debit á vörukaup, bætum öllum kostnaðinum sem fellur á vöruna hér inn á vörukaupareikning. Við borgum fyrir flutning og tryggingu 2.000, það er kredit á banka og síðan ætlum við að borga honum seinna fyrir vörurnar, þannig að við ætlum að setja í viðskiptaskuldir, kredit 40.000. Svona þurfið þið að geta gerst. Kunna vel FOB og SIF skilmáluna. Þá er það 8. færslan. Við greiðum laun úr bankanum 16.000 og með vörum krónur 4.000. Þá er heildarupphæðin 20.000 og launin sem við borgum úr bankanum fara kreditbanki og launin sem við borgum með vöruúttekt starfsmanna, það fer út á kredit á vörusölu. Af því að við þurfum alltaf að borga virðisaukaskatt af vörum sem að fara út úr fyrirtækinu. Þannig að það fer 16.000 kredit á banka, vörusala, kredit 4.000 og samtals 20.000 fer inn á vinnulaunareikning. Af því að við þurfum að taka það til þess að vörurnar sem að starfsmaðurinn tekur út, þær eru líka hluti af laununum hans. Þannig að starfsmaðurinn þarf að borga náttúrulega skatt líka af þessum vörum sem hann er að taka út og hann þarf líka að gera ráð fyrir að fyrirtæki borgi í rauninni launatengd gjöld af vinnulaununum. Þannig að bætist alltaf svona cirka 30% ofan á þessa tölu sem er kostnaður fyrir fyrirtækið. Við erum ekki að fara alveg svo djúpt í þetta, bara þannig að þetta er svona lógíkin á bak við þetta. Af hverju við erum að setja þetta á reikninginn hérna. Þannig að 16.000 fer út af bankanum, 4.000 fer út af vörusölu og debit allt saman inn á vinnulaun. Síðan er það 9. færslan.
og við fáum greidda viðskiptakröfu að upphæð 15.000, þannig að við erum að fá greitt það sem einhver skuldar okkur og vexti 800 að auki. Og hérna þurfum við að athuga að við erum að fá þetta greitt, þannig að þetta eru vaxtatekjur og upphæðin er lögð í banka. Þannig að heildarupphæðin er 15.800 hérna og fyrir debitabanka 15.800, fyrir kredit 15.000 á viðskiptakröfur og vaxtatekjur eru kredit 800. Síðan seljum við seljum vörur gegn gjaldfresti til Hólmfríðar á Húsavík með SIF-skilmálum fyrir 28.000 og við greiðum úr bankanum 1.200 í flutningskostnað. Þannig að hérna þurfum við að átta okkur á hverjir SIF-skilmálarnir eru og það stendur fyrir Cost, Insurance og Freight eða kostnaður, tryggingar og flutningur og þá ætlar seljandinn að borga fyrir flutninginn. Og við skráum það sem kostnað hjá okkur. Þannig að þetta er gegn gjaldfresti líka, þurfum að athuga það, þannig að hún ætlar að borga okkur seinna. Þannig að við færum þessa færslu þannig að við gerum upphæðin er 29.200 og þetta kreditvörusala 28.000 og debit viðskiptakröfur 28.000. Síðan ætlum við að borga fyrir flutninginn 1.200 og það fyrir kredit á banka og debit á kostnað. Það er næsta færsla. Við greiðum úr bankanum fyrir auglýsingu krónur 15.000 og þetta er bara kostnaður, þannig að við skráum þetta sem 15.000 kredit banki, debit kostnaður. Þá er það 12. Við seljum viðskiptakröfu að upphæð 10.000 á genginu 0,94 og leggjum andvirðið í banka. Það sem er að gerast hérna er að við eigum einhverja viðskiptakröfu, það er einhver sem skuldar okkur 10.000 og við erum ekki að ná að rukka það inn, þannig að við ætlum að selja þessa kröfu og það eru fyrirtæki sem kaupa svona kröfur sem eru svona innheimtu fyrirtæki. Og þá fáum við aðeins minna fyrir kröfuna eða 94% af henni og töpum þá einhverjum 600 kalli á þessum viðskiptum í rauninni. En við fáum þó þennan 10.000 kall tilbaka. Þannig að þetta er betra en ekkert og eða tíma í að reyna að rukka þetta inn. Þannig það er svona markaður fyrir þetta. Þannig að við ætlum að reikna það út, upphæðin er 10.000 og við finnum það sem við setjum inn á banka með því að gera 10.000 sinnum 0,94 eða 9.400 fáum út af því og setjum það debit á bankareikning. Við ætlum að núlla kröfuna út með því að setja 10.000 kredit í viðskiptakröfur og síðan er það þessi 600 kall sem að við töpum í rauninni á þessum viðskiptum, þá setjum við það sem vaxtagjöld og setjum það hérna debit í vaxtagjöld. Síðan er það 13. og sá sem keypti á okkur vörur í færslu númer 3 skilar vörum að söluverði 3.000 og greiðir afganginn af kröfunni og er andvirðið lagt í banka. Þannig að þá þurfum við að fletta hérna upp á 3. færslunni. Þannig að þetta var 30.000 alls og hann ætlar að skila vörum fyrir 3.000. Þannig að upphæðin er 30.000 og upphæðin er 30.000 hérna og hann ætlar að skila vörum, þá setjum við það hérna debit megin á vörusölu. Við ætlum að bakfæra söluna af 3.000 upp að 3.000 af því við þurfum að borga virðisaukaskatt af allri sölu og þegar við fáum eitthvað tilbaka þá bara bakfærum við það þegar eitthvað skilar til okkur vörum.
Og þá þarf hann ekki að borga okkur 30.000 tilbaka, heldur borgar hann okkur 27.000. Þannig að það er 27.000 debitabankareikning og við núllum út kröfuna hjá viðkomandi með því að setja 30.000 í kredit og viðskiptakröfur. Það var það síðasta færslan. Við greiðum úr banka krónur 10.000 inn á viðskiptaskuld og 500 krónur í vexti að auki. Þannig þetta er vaxtagjöld og við ætlum að borga úr bankanum. Upphæðin er 10.500, þannig að fyrir kreditbanki 10.500. Við erum að borga viðskiptaskuld, þannig að fyrir debit á viðskiptaskuldir og síðan færum við 500 krónur debit á vaxtagjöld. Síðan leggjum við alla reikningana saman og við gerum það með að gera sama sem söm og ljómum dálkana hérna frá alveg efstu, tökum opnunina með og alla leið niður, svíi lokast og ýtum á enter. Síðan til þess að fá allar þessar tölur þá getið þið nota flýtileið og fengið plúsin hérna, svarta plúsin neðst í hægra horninu. Haldið honum inni og þið getið dregið út skjalið til þess að plúsa saman allt. Svona. Og þá erum við búin með dagbókina og þá er næsta skref að gera uppgjör. Þannig við ætlum að gera reikningsjöfnuð. Það er að segja við ætlum að skoða mismuninn, hver er niðurstaðan á öllum reikningunum. Mismunurinn á bankareikningi, mismunurinn á vörukaupareikningi, sölunni, viðskiptakröfunum, viðskiptaskuldunum, kostnaðinum, vinnulaunum og síðan ætlum við að flokka hérna í vaxtagjöld, vaxtatekjur og eigið fé og plúsa þetta allt saman. En áður en við gerum það allt, þá ætlum við að plúsa saman alla debitdálkana og alla kreditdálkana til að athuga hvort við höfum fært þetta allt rétt og athuga hvort þetta stemmi. Þannig hérna ætla ég að skrifa debit og hérna ætla ég að skrifa kredit og ég ætla bara að stækka þetta. Svona. Og ég ætla að gera sama sem og plúsa alla debitdálkana saman. Og byrja að gera sama sem og íta á sellurna sem ég ætla að plúsa saman. Geri plús á milli. Passa að gera alla debitdálkana. Svona. Passa að gera ekki plús í lokin. Og ef ég ger einhverja villu þá get ég leiðrétta hérna uppi í hérna á þessu hérna svæði. Og síðan ýti ég bara á enter. Og þá fæ ég út þessa hérna tölu sem er sama tala hérna á upphæðin. Og þá veit ég er með þetta rétt. Og síðan plúsa ég saman alla kreditdálkana. Og ég gera sama sem. Og síðan ýti ég á enter og ég fæ sömu tölu út. Þannig ég veit að þetta er rétt. Þannig ég er búin að kanna hvort ég sé með þetta rétt. Debit og kredit. Þetta stemmir, þannig ég er með sömu upphæðina og sömu upphæðina hérna og samtöluna hér. Þannig að þá hef ég lokið dagbókinni. Þá ætla ég að fara í uppgjörið. Og hérna. Og áður en ég geri uppgjörið, þá ætla ég að skoða aðeins hérna textann og hérna stendur, leggið saman dagbókina og geri bókhaldið upp, við erum búin að því. Og svo er sagt hérna, vörubirgðir í lok tímabils eru að söluverði 147.000 með 40% álagningu og skulu eignfærast og kostnaðarverði. Þannig að við þurfum að reikna hérna út hverja birgðirnar eru. Við gerum það með að gera hérna
bara upphæðin sem við erum að leita að, sinnum 1,4 er sama sem 147.000 og sem þýðir að við einokrum x-ið, þá er x-ið sama sem 147 deilt í 1,4 og þá fáum við út að byrðirnar eru 105.000. Það má líka fara bara beint í að gera 147 deilt í 1,4. En svona virkar þetta. Þannig að við ætlum að hafa það í huga þegar við færum á byrðareikningin. Hérna er ég búin að gera reikningsjöfnuð og mismunurinn á bankareikningi. Þið megi færa þetta hérna á tvo vegu. Þið megi færa þetta svona með því að setja strax hérna mismuninn. Hérna er ég bara með 187.600 mínus 87.600. Það er þá 100.000 sem er debit. Þannig að hærri upphæðin er hérna debit megin. Þau megi líka setja báðar tölurnar inn. En ég ætla að gera þetta svona. Á vörukaupareikningi þá er ég með hérna debit 165.000 og færi það hérna 165.000 debit megin. Hérna er ég með debit og hérna er ég með kredit. Síðan er ég með vörusöluna og það er ég með 3.000 í debit og 87.000 í kredit. Þannig að þið megi gera hérna annarkvort 84.000 í kredit eða gera þetta svona báðum megin, bara bæði rétt. Síðan er með viðskiptakröfurnar, þá ger ég bara hérna, ég sé að debit, hérna megin er þetta hærra, af því að þetta er eignareikningur, þá er þetta alltaf debit megin hærri upphæð. Þannig að það er 123.000 mínus 75.000 og út úr því fæ ég 48.000 sem ég set hérna debit megin. Síðan er ég með viðskiptaskuldirnar, það eru hér, og þá er ég með hérna hærri upphæðin er kredit megin af því að viðskiptaskuldir er skuldareikningur. Ég geri 165.000 mínus 40.000 og það er þá út að kredit á viðskiptaskuldum er 125.000. Síðan er kostnaðurinn, hann er hérna 28.200, færi þá tölu bara hérna beint yfir. Og vinnulaunin eru 20.000 og færi það bara hér beint yfir. Síðan er ég með vaxtagjöldin og ég ætla bara að plúsa þau öll saman. Þau eru nú ekkert mörg, það er 900 pluss 600 pluss 500 sem gerir 2.000. Þannig að ég set 2.000 hérna debit í vaxtagjöld og svo plúsa ég vaxtatekjurnar saman sem er 800 pluss 400. Sem er 1200, setja það kredit hérna í vaxtatekjur og svo er eigið fé 153.000. Síðan legg ég saman alla debitliðina og ég legg saman alla kreditliðina og svo legg ég saman hérna efnahagsreikninginn. Ég legg eignin, já hérna það eru eftir, má sjá. Nú ætla ég að byrja að færa hérna inn á efnahagsreikning þar sem ég færi hérna eignir og skuldir og síðan er ég með rekstrarreikning þar sem ég færi gjöld og tekjur. Og ég ætla að byrja á því að færa bankareikningin bara efst hérna. Þannig ég er með debit 100.000 og ég veit að bankareikningur er eignareikningur þannig að bankareikningurinn fer alltaf hérna á efnahagsreikning undir eignir. Vörukaupareikningurinn, hann er smá trikki, hann er bæði eignareikningur og gjaldareikningur. Það er að segja að byrðirnar, þær færum við sem eignir inn í fyrirtækinu og við erum búin að reikna þær út, þær voru 105.000 og vörunotkunin eða kostnaðarverð seldra vara fer á rekstrarreikninginn undir gjöld og þetta þurfum við að reikna út og við gerum það með því að gera vörurnar sem við keyptum inn, eða 165.000, mínus byrðirnar, eða vörurnar sem við eigum eftir inn á lager. Og þá sjáum við hvað við seldum í rauninni mikið
af kostnaðarverð seldra vara eða vörunotkun og við seldum þessar vörur á þessu verði. Þetta er kostnaðarverðið á þessum vörum. Þannig að þá erum við búin að færa vörukaupareikning. Við færum það undir efnahagsreikning, undir eignir, byrðirnar og síðan vörunotkunina undir gjöld á rekstrarreikningi. Þá tökum við næstu vörusöluna og þá erum við með vörurnar sem við seldum mínus vörurnar sem var skilað og þá setjum við sölureikningur er tekjureikningur, þannig að hann fer alltaf á rekstrarreikning undir tekjur. Og það er 84.000 upphæðin og þetta eru vörurnar sem við seldum. Síðan er það viðskiptakröfurnar og viðskiptakröfur er eignareikningur. Þannig að við færum viðskiptakröfurnar á efnahagsreikning eignamegin. Síðan eru viðskiptaskuldir, það er skuldareikningur. Þannig að við færum viðskiptaskuldirnar kreditmegin eða skuldamegin á efnahagsreikning. Síðan erum við með kostnaðarreikning og kostnaður er gjaldareikningur. Þannig að við færum kostnaðinn á rekstrarreikning undir gjöld. Síðan erum við með vinnulaunareikning og vinnulaunareikningur er líka gjaldareikningur og við færum vinnulaunin hér undir gjöld, 20.000. Síðan erum við með vaxtagjöld og vaxtagjöld er gjaldareikningur sem færist líka á rekstrarreikning undir gjöld, 2.000 krónur. Síðan erum við með vaxtatekjur, 1.200 og við færum það undir tekjur á rekstrarreikningi af því að vaxtatekjur eru tekjureikningur. Síðan erum við með reikningin eigið fé. Eigið fé er skuldareikningur eða skuld fyrirtækisins við eigendur sína. Þið sjáið þetta er kreditmegin. Áður en við færum hann á efnahagsreikning þá þurfum við að reikna út hver hagnaðurinn er eða tapið og færum það á eftir, aðeins neðar. Þannig að við ætlum að byrja á því að taka eigið fé bara út fyrir sviga, geymum það aðeins bara á eigið fé reikningnum og reiknum eignirnar samtals með að gera sama sem sum, plúsa eignirnar saman og síðan ætlum við að plúsa skuldirnar saman. Það er bara ein tala, en við gerum sum og síðan ætlum við að plúsa öll gjöldin saman með að gera sama sem sum og plúsa allt saman. Síðan ætlum við að plúsa tekjurnar saman og leggja eigið fé saman. Og við ætlum að næst að reikna út hagnað eða tap. Og sjáðu þið að tekjurnar eru 85.200 og gjöldin eru 110.200. Þannig að eru tekjurnar lægri en gjöldin. Þannig að það gefur okkur vísbendingu að það er tap af rekstrinum. Þannig að reiknum við bara á 110.000 eða 85.200 mínus 110.200 og fáum út 25.000 mínus 25.000. Þannig að við þurfum að setja það bara megin, tekjumegin, kreditmegin af því þetta er mínustala og það er einmitt það sem við erum að gera í þessari línu. Erum við að flytja hagnaðinn, við erum að reikna hagnað eða tap eða afkomuna og flytja á eigið fé. Og gildir aftur reglan debit og kredit. Það vera jafn mikið debit og kredit. Þannig að við ætlum að færa kreditmegin 25.000 og á móti debit 25.000 á eigið fé. Þannig að við drögum þá tapið í rauninni frá eigið fénu í næstu línu.
Næsta færsla er eigið fé flutt á efnahagsreikning, þannig að við þurfum að reikna út nýtt eigið fé og þegar við erum með tap, þá þurfum við að draga tapið frá eigið fénu, þannig að við gerum 153.000 mínus 25.000 og það má líka að þið viljið gera þetta mínus 25.000 hérna gjaldamegin og setja mínus 25.000 hérna, það er líka allt í lagi. Þannig að við setjum hérna debitmegin 128.000 og þannig erum við búin að núlla eigið fé reikningin út, við erum í rauninni búin að tæma hann og við ætlum að flytja eigið fé hingað á efnahagsreikning undir skuldir 128.000. Og til að loka þessu þá ætlum við að plúsa saman hérna heildareignirnar sem eru 253.000 og heildarskuldirnar, það eru 125.000 plús eigið féð 128.000 og þá hérna stemma þessar tvær tölur. Það er í rauninni þess debit mínus kredit er 0. Þannig að þá erum við búin að gera efnahagsreikningin upp. Síðan er það rekstrarreikningurinn og við hérna plúsum saman þá gjöldin í heildina og tekjurnar í heildina og erum þá búin að núlla þennan reikning út og eigið féð við hérna plúsum saman þá þessar hérna tvær og setjum hérna eigið féð, plúsum saman hérna debitliðina, plúsum saman kreditliðina og þessar tvær tölur eru jafnar og þá þýðir það að hérna í rauninni debit mínus kredit er 0. Þannig að við erum búin að núlla allt út og við erum búin með uppgjörið. Þegar við erum búin að þessu. Og þá svörum við spurningunum hver er hagnaðurinn eða tapið í lok tímabilsins og við erum með tap upp á 25.000. Þannig að við skrifum hérna tap eða þá mínus 25.000 og svo hvert er eigið fé fyrirtækisins í lok tímabilsins, það er 128.000. Við drögum tapið frá. Og þar með erum við búin að gera upp. Og þá ætla ég að stoppa upptökuna.